Mis queridos alumnos, bienvenidos el día de hoy a esta fogata para ponernos un poquito románticos en un espacio en el que nos encantaría poder estar quizá en un futuro no muy lejano. Me, me interesa abordar el tema de la formación de valores desde lo más profundo de sus deseos. No sé si han visto esta serie, de la cual no voy a decir el nombre. What you really desire. Do you know it? Para la clase del día de hoy van a necesitar un espejo y la mayor de sus honestidades. En este ejercicio, ustedes necesito que se contemplen y que se contemplen largamente en el espejo, que vean su imagen. Tal vez le invertirán unos 2 o unos 5 minutos. Tú y tú tienen una cita en el espejo. Recorre cada rasgo, cada línea que se haga en tu cara, cada gesto. Sonríe, gruñe, ponte triste. Reconoce cómo se ve esa persona de ese lado del espejo. ¿Cómo te ven los demás? Y pregúntate, ¿quién realmente eres tú? ¿Qué sueños escondes atrás de tus ojos? ¿Cuáles son las alegrías, tus preocupaciones, tus miedos, esas heridas que todavía quedan por ahí? Reconócelas, tócalas. ¿Qué ves en tus ojos? Una vez que hayas hecho este ejercicio, y dedícale el tiempo que sea necesario, vas a escribir un currículum de valores y emociones. Yo te voy a pedir que te vayas a las páginas de Geniali y en Geniali vas a buscar los elementos para hacer currículums. Quiero que pongas tu mejor foto y en esa mejor foto quiero que englobes tus talentos, tus valores, tus emociones. ¿Qué es lo mejor que tienes tú desde adentro para darle al mundo? ¿De acuerdo? Parece fácil. Me platicarás cómo te fue en tu cita con el espejo.